Allo? Bonsoir Yachal. Bonsoir. Bonsoir Yachala. Bonsoir, monsieur. Oui, c'est bien moi, Eddie. Je t'ai parlé le matin dans le message et puis tu m'as dit de te rappeler. On m'a dit que non, tu étais au studio. Oui, oui. Quand je ai rappelé, on m'a dit que tu étais au studio. On peut parler maintenant? Je suis, je, je viens de sortir, oui. Tu es toujours occupé? Je ne suis pas occupé là, je vous écoute. Oh, ok. Oui, le problème est que nous avons besoin de faire des, que tu puisses faire pour nous une chanson familiale. Je ne sais pas combien, tu vas, les 11 000 là que tu as dit, c'est un peu trop. Il y a Charles, 11 000 là, on va Vous avez combien? Mais même nous, on a 7 000 dollars. Combien? 7 000, 7 000 dollars. 5 000? 7 000, 7 000. Non, mettez au moins 9 000. 9 000 simwita bunyi ya Charles. We mwamba 5 000 comme ça, tukeba mushindu. Tukeba mushindu tumwa kutumina makuta kwa msango wambira wanyi bakwesha makuta mwabao. Ou bien, ungambe na shwa nyuma kutuma ku Western na nye shingenze bisha. Non, mais si dans bantu sur place, bantu akuti mauba mwenekele bampeshe. Surtout dans le mudimu déjà la kerene. Udi utumine ma élément, c'est-à-dire, jina dia wewe, jina dia famille udi mama ne bana. C'est-à-dire udi malunda badi musugole munda muntu wele. So tutugole mu studio. C'est-à-dire on paye les studios, je paye aussi des musiciens. Je paye, disons, les programmeurs, je paye tous les gens qui viennent tourner là pour jouer. Et puis, il faut nous garder les clips, nous avons des clips pour M. Dukai. Si je pas dire pour 7 000. Akajisi yachala mbushi juje bulo bwa monji yetu tuluke bwanyi misambo ayi misambo mimpe iji chala chala mwana tuimbile olwakesha bantu bachala na makuta tumo kweshe we makuta awo olwa makuta kuyahambela. Ayise, jana mubenga to. Udiwampa 7 000 kadinti nyenye ze clip ni chini. Ah, ki problème nye ya pinye ujame nywanze clip ni chinyi musambo wabu ni mwenza wa chisegeji udi mwenda wa uhende chisegeji eu muchitombu mwebamu ulwele mesho wa chitombu che babu nyini weba bujibutubuka bwenza musomele chitonga mu wakona mbumona to chala chala mwana mkotwama mweba wewe ndumba wa chijingijingi bakusanda kujikabila kabila mukusanda wewe wako kusanda usanda Joseph usanda usanda kabila Desire leo duimbile chisegeji wata chisegeji yesa chisegeji mulunda weba chisegeji achu kulota mashala uji nende mwanze jufu musombele mbeke chao mukotoma mweba wewe mukotoma mweba chala mwana bunyini bweba kambeke chumo munyama jubu muntu ja bunyini mwebamu wewe tutusikizana neba wewe muji wa babilu muli bana babaluba ujumva bin mukotoma mweba chala mwana bunyini weba bumata mashiboka matisa bamatala kuyulele to nyama masama weba mbunyini matakweba malembe lemeza usomele makahakahande kwajibu mundundu chijingi jingi nyama chuluwa ndumba mashama mweba wewa mashebe chibola mabele malembe lemeza mubingwenda chitombu cheba chilembelele chaza kujishimba damba kwachumuna chibola chala mwana bunyini bweba bununga bunyini bweba bununga mvwaji mvwaji chala mwana bunyini bweba bununga mvwaji mvwaji mwana muchi mwana mfuji yeba milembele nyaza musombele bya mujiboji bya dendo chijingi jingi ndumba wewe nyama wewe wakwatira wachisegeji wewe masheba amabola ngaja mbunyino chijingi jingi yeba yayi wewe chala mwana chibola nanyi shi chiwewe chibola uchiloma nyonzi $1000 wabunyini bweba kujibununga abo ele munu kubunyini bweba anungile kujibununga chibola chi womvusi uvumele ganji nozoka kuweta to chibola chinyama administration yabu muteka webe wakuloda mashala mwenzi jufu je namusombele ngumba wabe binji chibola chibi chi chijingi jingi matrice ba matala la chibola chala mwana mashama webe mashebe wenga yeba nteta nteta chala mwana uvume chakukweta to hakuhechi mubole nyama mashi mabole nyama musenji ndumba uvume kata watu numero yeba to. Ngoyi Kasanji watweshi numero yebe bwanyi tukwambile bingi bwanyi wewe mudi ukambile Ngoyi Kasanji wamba bwanyi no udi mwenza musambu awelulile kudi Felix Tshilombo Tshisekedi kibwalu kayi twakuhechi tshibole nyama mwana mudi bunyini bweza musombele ndundu wa bukule webu watu baharele na bukule wa mwa mubondo awu tshibole na nshi dishimba diebe ya mbunyinu mwana kwenyu mutengele kama mwebe ka mbunyinu tshibole.